Bawuxisile. Xa siphuma apha ke asiphakamisi inkonzo yamawisile. Xa siphuma apha asiphakamisi iWesley Guild, kodwa siphakamisa ilizwi likaThixo elasicholayo nathi kwiikona esasihlala kuzo, kwiindawo esasikuzo. Sizawuphuma nawuphinda nijonge kum uba sizawuthini. Uthini umhlabeni? Ungekazi, siyacela bazalwane, le ndlela siza kuhamba kuyo inezinto ezininzi. Ndiyacela bazalwane, kungabikho mntu ushekele emva, kungabikho mntu uzawushekela emva ecofa ifowuni. Sihambe sonke apha, siza kuhamba indlela ngoku, indlela engalunganga, kodwa sithemba uThixo. Funa umuntu bakho umuntu uzawushekelayo apha ngasemva. Sihambe sonke bazalwane. Uthini mhlabeni? Zulwa ngenxa yami, ngenxa yami, Udlula.